Таханлерчу дийнахь марехь ерг, йоцург, яха езарг, миларг ю ца хууш ду вай, дукха хьолахь. Таханлерчу дийнахь хьал чӀогӀа эрча даьлла. Таханлерчу дийнахь хьал чӀогӀа эрча даьлла. Кхин эрча даьлла хьал, цхьа кеста яхкелла хӀумаш, цхьа боьха хӀумаш, эшарш лоькхуш йолу, схьа а ялош, царна йовлакхаш техкина а болуш, шаьш бусалба бу бохуш, буьйсанна юккъехь церан эшаршка ла а доьгӀуш, керста нахах тарбелла, дӀаса а сетташ лелаш ду. И мел ирча даьлла. Иза бусалба динехь хьовха, иза я атталгӀа вай нохчийн къоман гӀиллакхаца а догӀуш хӀума дац иза. Цу кепара вай сий охьадоккхуш ду вай. И керста нах, и жуьгтий, и оьрсий хьа а балабой, цаьрга эшарш а лоькхуьйтуш, уггара вай чӀогӀа лардан дезаш долу зударий, зударий, вай йижарий, вай наной, уьш ойхьазбохуш бу вай. Уьш царна тӀе а оьхуш, цара царна тӀе куьйгаш Ӏуьтту. И мел дегаза, и мел боьха, и мел осал, и мел ирча хӀума хила деза. Ахь муха дойтур ду иза, хьайн чохь йолу зуда гӀазкхичун эшаршка ладегӀа а яхийтина, юха цуьнга тӀе куьйгаш муха Ӏуьттуьйтур ду ахь? И тӀе а хьуьйжуьйтуш, и муха соьттуьйтур ю ахь? И муьлхачу меттехь догӀуш ду? Динца дийцича а, хьан гӀиллакхехь, хьан Ӏадатехь догӀуш хӀума дац иза. Амма и кеч муха дойту ахь, и муха леладойту ахь, цу хӀуманна аьтто муха бо ахь, и хӀума муха чекхдолуьйту ахь, цу хӀуманна бакъо муха ло ахь? И цхьамма бакъо елча а, хьо къонах ву бохуш волу ахь хьайн йоӀ, хьайн йиша, хьайн нана, хьайн хӀусамнана, ахь муха йогӀуьйту цига? Дог хила да дац, даг чохь гӀийрат я яц, оццул чӀогӀа эрча даьлла. Хаа ма деза, эцу зудчо кхиош вуй кӀант. ХӀора зудчо кхиош ма ву кӀант. И зуда оьзда ялахь, ийманехь ялахь, тӀаккха эцо къонах кхио, амма и зуда оьзда яцахь, ийманехь яцахь, цо къонах воцуш верг кхио, мостагӀа кхио, кӀилло кхио. Цундела эцу зудчо къонахой кхиабархьама, дуьххьара ахь и зуда оьзда хилийта езаш ю. Цундела хьо хьаьжча, вай къонахой, вай хьалха дӀабахана болу къонахой, царна тӀаьхьахӀиттинарш муьлш бу? Хьажал Асият юха а, Ӏалайхиссалам, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхиъна йолу. Муса, Ӏалайхиссалам, кхиъна йолу Асияте хьажал. Иза хаза нехан санна доьналла долуш чекхъяьлла иза. Шен дегӀан дола дира цо. АллахӀан дин лардира цо. Эцу зудчо кхиъна ву Муса, Ӏалайхиссалам. Шен дин дола дира цо, ша бусалба хиллачул тӀаьхьа оццул чӀогӀа боьха волу, ша бен кхин цхьа а вац кху дуьнен чохь бохуш хилар а совнаха, ша Дела ву бохуш волу стагана дуьхьал елира иза. Шен дегӀан сий лардеш, шен дин сий лардеш. Эцу кеппара Марьям, Ӏалайхиссалам, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, кхиъна йолу. Шен дегӀан дола деш, собар деш, гӀарчӀ дӀакъовлаелла а йолуш, кӀант кхиийра цо. И кӀант Дала шен стигала хьалаваккхалц. Цундела и зударий церан дола дан дезаш ду, цара юха божарий кхиабархьама. Хьажал хьо иштта, масала, я имам Ахьмад, бобер долуш кхиъна ву иза, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Амма цуьнан нанас кхиъна ву иза. Цуьнан нана цхьана наха кхиъна ю къонах еш, юханехьа цундела къонах кхиъна. Хьажал хьо иштта Бухари, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Иштта иза а бобер долуш кхиъна ву. Цуьнан нана къонах кхиънера, цундела цо къонах кхиъна. Цундела и къонахой шаьш дӀабевлча а, умматанна пайда бохьуш, шайгара пайда хьабохуш, шаьш бахьана долуш нахана дин девзаш, АллахӀ цхьаъ вар тӀера дӀадоладелла, ламаз эцар тӀе кхаччалц, ша долу Ӏибадаташ девзаш ду. Цу кепара и зуда ларъян езаш ю, цуьнан сий лардан дезаш ду божарш. Уьш мегар долуш дац цхьаьллиг цхьана кепара дӀахеца. Сацаде и хӀума, хьайн чуьра ара йолуш йолу зуда ма йийлийта ара. Буьйсанна уьш ма лелийта гӀала юккъехула, ярташка юккъехула.